Thank you. Go, go! Tá.
Tiene esa mover. Those are doing it.
Okay. Call me right. Yes, thank you. Vahele vä? Sõra küll. See vahtimine on küll jama siin. See on jama see vahtimine. Sorry. Ma olen nii kõvasti tagarattas, et võtasegi tingigi. Tõesti. Lätlased üks segas küll. Yeah.
Thank you.
Kohe! Ma tulen! Aitu, tule kaks korda vette. Lõikes on pisut. See rusas läbi. Thank you.
Lähen jo. Давай!
pole midagi.
pulling already. Yeah. There's a root. Yeah. Fuck. Juurikotas, jah? Ronni juba pani minema või? Ronni on seal üleval peal. Kihutas maante peal nagu pöörane või? Ma ei viitsi putse. Pole mõtet. Tolmu sees üks sitte. Ei viitsi, jah. Paskad siin, kuidas juhkid järjekorrad näha. Kasu oli eile ette sõita mingit kuridi aega, kui täna peal sa kuridi unikus vahtsime, kuidas viitsis mingit see on mõtetu. Jumala mõtet. Oleks ees pool olnud, kui unikud on. Järvahki järel näitas mõtta teada, siis ei ole There is no place to go, so that's why we're waiting here. They're only in one room. Yeah. Thank you. It's so necessary right now what you're doing. Be careful, my bike is also there. Yeah.
Okei, kui saan, meie suu. I don't know. Mm-hmm.